19世纪初期，载着西非树苗的荷兰船，越过了印度洋，来到了东南亚。这原本是用来美化景观的非洲树苗，却在20世纪摇身一变，成了经济农作物。来到21世纪的今天，它早已广泛地在马来西亚生根成长，并且形成一股强劲的经济动力。这一切都得归功于那非洲树苗——油棕树。根据马来西亚油棕局的统计，2011年，马来西亚就输出了1800万吨的棕油，也就是全球棕油总出口的50%。于是，马来西亚政府从2011年到2013年，将拨出马币10亿令吉，协助油棕小园主进行种植与翻种。全球市场的需求，再加上政府的推动，可以预计未来将有更多的森林被开发成油棕园。在马来西亚，种植油棕最大的州属是位于婆罗洲岛最北部的沙巴，大约有140万公顷的油棕耕地，这相当于半个台湾这么大。然而，在一座座森林被开发的同时，内陆村落的居民又应该如何与之发展，达到共生共荣的相处模式呢？他叫刘碧忠，是土生土长的沙巴人，在这油棕园里主要负责打点一切。每天上工前，他都会向下属详细叮咛工作。婆罗洲岛拥有广袤浓密的赤道森林，但是随着近10年在棕油业的快速成长下，沙巴州原始森林的面积日益削减。然而不得否认的是，在棕油业的兴起为当地的居民带来了工作机会，也加速了乡下的建设步伐。我们来到这边研究这边棕榈，这大概这边是6年了啦，看到干旱地方很需要的是路的问题，很需要我们这边研究的路可以开到他们比较方便出来，好像出去外面还是去学校还是去看医生呢。笔中所指的甘榜就是马来文的甘榜，即是村落的意思。在成为油棕园之前，这里早已住有70-80户人家。之前我们做木材的时候，也是有一个跟甘榜在住在一起的地方，不只有来到这边做那个棕油吧才遇到这个问题了。现在开了油棕之后，路比较多了，这边的甘榜人是比较方便这边出这边进了。现在甘榜是在那一带就有，在这边中间也是有了，两带都有了。现在我开了这研究那边是比较方便了很多了，就到去外面那边哪里都好，就比较方便了。油棕园需要完善的道路运送成熟的油棕果子，间接的为这里的居民打开通往外界的一扇门。但是除了道路之外，甘榜里的其他生活条件其实都有待改善。他就是讲爸爸妈妈去做工了，这个比较大的看小的情况是也是个问题，没有去到学校的问题了啊，是这样子了。这姐上来一下，你看一下，你看啊，就是他们住的地方是现在狗也是在上面，猫也是在这边。问题是讲生病的问题，就是讲那个污染呐、啊，讲猫的肮脏，狗啊是臭人生。下面也是有潮湿，也是弄了很多蚊子，弄到小孩问题皮肤不是很好。甘榜里的生活因缺乏物资而无法兼顾基本的卫生条件。
如果有机会来到沙巴州的内陆地区，你会发现自己被重重的山峦围绕着，这独特的地势让这里的居民靠山吃山，但是陡峭的山脉成了山民与外界沟通的一大障碍。Pergi mana? Pergi rumah apa itu? Rumah kakak lah, Jabina. Ya, di kampung ini memang sangat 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 memalukan lah, seperti jalan raya ini banyak lagi apa itu masalah. Kalau kuat hujan, jalan tidak boleh apa itu kereta tidak boleh keluar lah, jambatan runtuh lah begitu. Itu pun menyebabkan juga saya sampai PMR saja masalah jalan.乡间的泥路往往在一场雨后变得泥泞难行，可想而知年尾的雨季情况将会更为严重。朱维亚娜被迫提前离开校园，虽然这叫人感到无奈，但是初中的教育程度让她顺利在有中园里担任文员。Sudah pergi search. Sudah lock pintu. Dulu awak akan pergi church sama dengan kakak? Ya, ya. Sekarang sudah asing. Ini rumah dia lah. Sekarang. 过去将近十年的时间，朱维亚娜都在外地求学。这一离别减少了她与家人的相处时间，彼此间的感情却因距离而冲淡。这也是村里多数的孩子宁可留在甘榜，也不愿到外上课的原因。这是金纳达安甘榜的小教堂，这里的居民绝大多数都是基督教徒，每个星期天居民都会聚集在这儿进行弥撒。Itu search member, dia orang datang sini tujuan melawat lah, dan untuk satukan ini agama lah. Mereka datang sini untuk tujuan tengok keadaan lah, untuk perkembangkan kampung. Itu dia orang ada nampak budak-budak lah yang perlukan sekolah, dia orang tolong lah, dia orang ambil untuk jadi anak angkat lah untuk kasih sekolah.这些教友都是来自马鲁都，一个离这儿至少要3个小时车程的小镇。Sudah sampai sana, diorang tolonglah sediakan semua kelengkapan sekolah lah. Kadang rasa senang, kadang susah lah. Sebab keadaan sana pun belum biasa. Lepas tu kadang rasa segan juga lah. Biarpun apa itu keluarga angkat bagi duit, tapi kadang belum cukup lagi.Masih perlukan dia. 早前的求学路虽然苦乐参半，但对于养父养母不计生活的艰难，依旧给予援助的恩情，朱维亚娜心存感念。Rasa berterima kasih lah, sebab dia orang sudah tolong sampai saya itu sampai dapat sekolah lah kita.求学路上虽然遇上不少的贵人，但朱维亚娜最终还是在有限的资源下不得不结束校园生活。Kami adik beradik ada 7 orang, semua kebanyakan kami tidak dapat sekolah lebih lanjut lah, sebab jalan masalah, kenderaan juga, ya, dan kewangan lah, duit.Perlukan duit pulang balik 100 sudah. Masalah hujung tahun tidak dapat balik sekolah, jalanlah tidak apa itu, jalan tidak bagus lah, banyak jembatan rontok, jadi terpaksa
itu lewat masuk sekolah lah, lewat balik sekolah. 朱维亚娜过去的遭遇正是冈榜孩童求学的缩影。为了改善这个问题，村民就在教堂旁设立了一间教育中心。tempat ini sebenarnya bantuan kerajaan ini di bangunan ini, jadi kami khaskan ini sebagai satu tempat untuk mengajarkan anak. Tujuan dia supaya anak-anak ini lebih senang datang ke sekolah. Sebab orang-orang sini sudah bersepakat untuk mengajar anak-anak mereka supaya mereka maju di dalam pendidikan. Saya ajar pada hari ini yang bahasa Melayu, ke Inggris dan matematik. Ya. Mereka pasukan. Ya sekarang ini mereka menulis, menyusun ayat, ya. Untuk satu itu ayat. Sebenarnya nanti ini umur berapa? Dia berumur 11 tahun, tahun 5 lah. Oh, maksudnya terjadi. Jadi disebabkan jauh dari ada sekolah sana. Terus kalau ikut betul dia boleh sudah banyak. Jadi pindah yang sekolah kerajaan banyak. Pendidikan sangat penting di sini, sebab keadaan di sini terlalu jauh dari yang benar, dan juga kos dia pun terlalu tinggi, perbelanjaan untuk pengangkutan kayak gitu. Ya, saya rasa mereka yang masih kecil ini harus dididik lebih awal, dan mereka juga ada peluang untuk mendapat sekolah yang tinggi sekiranya mereka mampu, pergi keluar daripada tempat ini, mereka bersekolah di tingkatan ke ataupun seterusnya. Jadi itu saya yang saya boleh bantu di sini untuk masa sekarang lah, ajar yang basic saja. G. G. D. E. Membaca. Membaca. Ya. Yeah. 内陆甘榜的居民在适应这里的生活，早有一套应对的方式。再远的地方，只要有路到得了，那就不是问题了。但是从外地来的罗斯里，对于这里的生活却持有不一样的看法。Di sini memang banyak kekurangannya. Paling utama betul di sini yang macam komunikasi ini, pak. Kita tidak tahu apa-apa macam majunya di luar, kita tidak tahu.Kita tahu di sini ini kita hidup saja, kita cari duit saja. Tapi kita tidak tahu yang di luar sana sudah maju. Jadi itu yang masalahnya, itulah sebab saya pun mau keluar juga. Saya mau anak-anak saya sekolah juga di sana supaya senang sedikit, biar yang dekat sedikit baru senang. Oh, kampung ini kampung tradisi. Ini nilai nih, anu apa ini bibit sawit sendiri punya, sendiri punya tanam.Yang baru mau dikasih anulah semai, kasih bagus. Nah ini bi kayu tanam sendiri untuk mana tuh kehabisan beras kan, kami gunain inilah bi kayu untuk makan, campurlah sama beras sebab jauh dia tempat cari ini, macam cari beras ini jauh bah.Nah ini tapak kami kerjalah, ini tanah aku punya mentua. Sebelum ini dia bukan estate, dia kawasan kayu balak, berputar, pusing-punya pusingkan, baru ada kelapa sawit, baru aku punya mentua masuk sini, dia pergi buka sini. Kalau macam dulu buah-buahan kan, kalau kami jual 300, itu yang paling tinggi saja itu. Sebab dia guna apa ini, kalau buah-buahan dulu dia guna ini macam ada grid. Nah, kalau macam pertanian punya mahal sikit. Kalau sendiri punya yang hutan punya, mana orang pandang, sampai kecil-kecil semua. Nah, jadi kalau sekarang ini sawit, dia memang ada grid juga. Tapi lebih ada bagus sikit, sebab dia tidak macam, tidak jauh juga dia punya harga bah. Macam setengah tan adalah 200 lebih.Tan. Jadi kalau dua kali kami dalam satu bulan, satu tan, kira satu tan lah, sudah 500. Kelapa sawit ini mengubah kehidupan kita memang bagus. Pertamanya dia memang cepat berhasil, kita pun cepat berubah. Tapi sebab itu buah-buahan lain lambat mendatangkan hasil, jadi kita pun lambat mengubah kita punya kehidupan. Begitu.
Lagipun sudah lambat dia kasih keluar hasil, cepat pula dia mati. Jadi macam susah juga, tiada macam tiada guna. Kalau kelapa sawit ini, dia cepat mengeluarkan hasil, tapi dia lama mati. Jadi selama ini sawit tunggu membesarkan, terpaksa orang-orang kampung sini cari kerja di jam distrik lah. Sudah di sini, 常在午后下紧骤雨，工人赶在收工前将油棕的果实送到提炼厂去。这些硕大的果实一年可以为马来西亚赚取马币600亿令吉的外汇，同时为200万的人提供就业机会。下班后，工人陆续来到油棕园内的福利社。一般上大家所需要的不外乎是柴米油盐般的生活物资，因为最靠近这里的小镇来回至少要3个小时的车程，而福利社的设立为的就是要方便工人们购买日常所需。获取日常的生活物资，对于居住内陆的百旦乡民来说，可就不是这么方便了。这里的乡民大多数属于欧让苏矮，顾名思义，即是所谓的和民。这些和民世代住在河岸，利用河道的方便联络彼此。在这缺乏自来水设备的村落，河边自然是平日惯习的去处。Budak-budak itu untuk memadam sekarang. Anu sudah bentuk kodok kali sudah dorong anu ganti baru. Anu ambil buku yang ada busuk. Tapi sudah op bisa. Anu kan mau pengunjung anu sudah. Terima kasih. 在这物资匮乏的内陆，学童上课所需要的练习簿与字典都是珍贵的资源。Adik, umur berapa? 6 Apa you tapak hari ini? Kamus. Kuih, tipa-tipa, ambil buku. Ambil buku. Gembira tak hari ini? Gembira. Mengapa? Kita dapat kamus.2001年开始，慈济志工首次接触百旦乡民。在这11个年头里，除了给予大米等物资发放，慈济仁义会医师也前来共同守护乡民的健康。传统山板在电动马达的驱动下畅行在宽阔的河道上。然而遇上布满岩石、水位极浅的地方，即便拥有马达也寸步难行。为了省去村民的交通问题，慈济志工将物资带到这内陆的村落。
Air ini guna buat apa? Untuk mandi saja. Mana itu air untuk yang untuk? Itu tangki. Saya ambil. Kalau kemarau pun masih cukup. Kalau kemarau betul sudah sampai 6 bulan, boleh pakai ini, dia bilang. Makan juga. Ah, boleh makan juga dia bilang, tapi masaklah. Baidanhe 孕育这里世代的子民。然而随着油棕园的快速发展，古早清澈的河流早已浑浊不堪。为了提升乡民的用水品质，慈济之工于2007年从小镇运来造井材料，希望这口井在干旱的季节也能够提供乡民一口甘露。上鸟看今日的沙巴，放眼望去竟是一大片一大片的油棕园。发展理应能改善人们的生活，不幸的是人类只一味追求利益，而忽略了对古老山河所造成的祸害。失衡的发展让早已困苦的内陆生活增添考验。庆幸的是，慈济之工长期以来持续送爱到这偏远的村落，好让这里的居民能有足够的勇气迎接未来。峰下之乡是沙巴州的另一个称号，原因是沙巴处在台风地带的正下方，幸运地躲过台风的吹袭，使得靠山面海的沙巴犹如人间天堂。然而在这腹地广阔的地方，却因为高耸的山脉障碍了发展的步伐，导致许多内陆的村落成了发展的暗角。为了弥补内陆村民的不足，慈济之工不辞舟车劳顿进入深山，为乡民提供日常所需，哪怕只是孩子的一本练习簿。职工真挚的关怀，单纯的信念，多年来持续的陪伴乡民，共同克服了生活中的重重考验。